soka na sable có tổn thương anh cha phải cái mà tổn cha cái sừng nó sable sừng mà không có soka na sable na mà có soka nhưng một số lý mà sừng cái này hay cái mà tổn thương cha cái mà thì này thì gọi ya cái thằng cái bộ bùi mình này bùi sao này cái bà hay cái này ya rồi mới mà tổn thương cha sao là nhiều cái mà tổn thương cha khazan ta hote buhok song ang tonga modu debar man norok nai tonga laibuma tibi sing borok ni kahini sing pula bo nai pe lekha borok ni nogo mai kring mani nogo mui kring mani nogo sajang nai kring mani borok tui tu ko thani khitani sa thani tong thani kostong mani aborok no sing nugui pe lekha nai pe lekha khanai pe lekha borok ni kahini no khanawi no kobong borok no suba hoka nogo phai suba phakha langmani chati bodol suba kha oboni se sikang pulis suba hoka 2000 tabuk hungkang ke borok no Russia bari ni Nitya Kumar Parani khoroksa master khlai tongnai borok no kostong jagai borok ni mai tonmani mairum tonmani jagao mairum krinugui thangtini thutak batak tangai miya tui miya aji maya mani bagine borok no khairogui hamjagui ne borok no 1000 ri rohorka chadi hnai ne ginorok nang tabuk ri nai bini biskango no obong ka kabong no somoso paidi hnai nei ri hormani 1000 obo yasak do sir nano to patle hamaya pharka tangkha nangana tikar bhaibeni juge nungu je jare phaika subakha abagena bunya mane subak anang to toliya nugya ba sir nugya ba ge jona aptika ma sahorka sir nije dini anar phaika nung belai ke hambai yapma kare kolmo yapre hambai rama ka rogo horma kare teba hamai to nang thong wan nokha hayungi nokhan tola hane tola hamai to juge ning hamai to nang thong asakana papla hambai sir ang mokol mukti kala jan san sir ton khado sir hambai nan tang num nugya sip se ko sir nang na subamani ani mokol mukti ningbo dukoni tire phaiken na hokana sir blakin hambai blakin kha khamjak ngana phaim bagai hambai ke blakin hambai khazan ta hote buhuk song borok no master kosto khlaini borok no rang ajiwini rohor khana borok ni wansok mani sanam songo bo kam kren ka tongse ayok lok ti lok tongse hambai kai khazan ta hote buhuk song blakin hambai ya pharo sarno borok no subaman bagai bini kosto ni jar jimani income no borok no rohori sarman bagai amhaikeno ching oba bono rukha 1000 kaisa rukha 500 rukha kebo 2000 kebo 5000 paikya aba hekelai do bini jibon no ching slaisuguri meya ekdom thiasa bam bai chai bu thangmaya haipeno kisasek jora sing je manmani abo subalai tongkha bo kisaso bo abakin par khalaini parang laini ni dunia tongsak subai thanglaini ni apun ta nasik mani एकदम परमानेंट सलुशन खलाय दरि मैया मोनबा जे मानसाक जे सुबाय तंलायन आबन चिनि नासिक मानि चिन खलाय मानि अबन तुनि जों खलायबो तंलाय जतन हामबाय तिनि बागा जों लायसिना जतन हामबाय